seal on vaata. Nüüd kui me räägime sellest, et nagu, mis närvidele käib, türa teie oma uksega. Ma käin all korraks ära ja tulen tagasi jälle lukkus. Jah, sest ta on muidu pärani. Sest teil on mingi, ja teil on mingi thing, ja teil on mingi thing. Sest see uks tuleb tuulega lahti. Välis uks ei tule. Tuleb küll. See on kogu aeg lahti all. Jaa, ma panen iga päev su järel ukse kinni. Kui panete? Ma olen... Mingi putz, ma olen tule esimesed trepid alla läinud ja juba kuulen seda niimoodi, et te tulete vaikselt ka klekk, sest te teate, et sa ajab mind kõnärm juba. Kõrra küll. Oh, aga vennad lihtsalt sadru, ma panen korraks, kinni viin prügi ära, klik. Sa ei ole kordagi prügi viinud. Sa ei ole kordagi prügi viinud. Sa ei ole kordagi prügi viinud. Ma panen ukse suurelt kinni ja siis lukku, siis tuleb tuulega lahti. Tulen kööki, panen külmkappi kinni, lülitan kohvimasina välja. Tuleb seal tõra. Mulle meeldib see, kuidas nädal aega hiljem vaata. Kõige vaata lõpus. Ei, aga see on huvitav. Probleemi. Ei, aga see on huvitav. Näiteks. Anna mulle ka mingi jook. Jaa, aga see on nagu huvitav. Näiteks nii. Oota, ma käin kusel ka. Mis asja päriselt? Meil on salvest. Istu maha, tere. Meil on mingi aeg, jumala eest. Me ei saa mõlemad puud olla. Ma ei saa poole põhja peale mingit jooki jooma hakata. Kas sa oled loll või? Aga mulle meeldib, kuidas ma sain ise ka teada. Näiteks see, et munakoored vaata tagasi pakki. Never even knew. Üli nästi. Üli loogiline, aga polnud kunagi mõelnud isegi. Sest minu arust see on nice thing to do. Sest et kui see viskab prügisse, siin ta soojas hakkab aisa. Aga vaata, see ongi, me viime iga päev prügi välja. Ei, esiteks normaalse inimesena, sul on biojäätmed ju eraldi. Sa ei viska biojäätmeid prügisse. Eraldi, playa. Biojäätmed. Nagu külapalmüüja. Biojäätmed eraldi. Vaikselt saatuse prügikasti juures vaatamas, kuidas illegaalsed tooted on aja purgist välja voolamas. Nõnda on ka tänane episoodi hakanud. Ja see, ei, see on naljakas teada. See, mis sa kuulsid, see oli see Dragon Soup. Ja. Dragon Soup, ja et sa saad teada nagu inimeste kohta, kui sa nendega nagu koos. Näiteks mäletad, kui Rauno jätis suvetuuril varba küüned Kuressaares nagu sinna kraanikausile ja aga tema reaktsioon oli naljakam, ta oli nagu what? Ja siis ma sain aru vaata, tead siis sul kõige pära, et aa, ta lihtsalt nagu no umbes sandarasad mul munakoored nagu, et mul oleks pohhu vaata, aga ma lihtsalt on kogu aeg teinud nii, pole kunagi heilinud aga kui ta ütles, ma olen nagu no what, that is kind of disgusting. Siis mul on see, mul on need jalajupid vaata, mis mul pudeneva kogu aeg. Sest mul tuleb nüüd, mul täna tuleb vasakkand ära. Kas tahate, ma võin laivis selle ära tõmmata? Kaamera ei. Oot ei, mul on lihtsalt mingi tagi praegu. Oot, et võime maitsta, ma tahan lihtsalt kui pärast. Sest näe, vaata, no see kand. See on noh, nagu oli just peel away. Kule, ta nägi, ta võtsi oma kanna välja just kaamerasse. Ma ei tule, Kärgi. Aimes. Sa ütlesid, et need tükid on igal pool laiali. No ma pean kogu ära hooverdama. Ära ütle seda sõna. Nii, aga ma maitsen ka, kuidas see on. See on 7,5% alkohol. Sour apple. Mul on teine, mille nimi on Venom. Ja siis mille on Four Loko Blue. Ja see on siis kafiin ja... Tule mulle öelda, et need energiaagid ka, kui sa loed Karli omased, sa loed mingi L-karnitiin, mis on mingi rasva põletav. See on... Ma tunnen seda alkot siin. Kuule, 16 august piim. Noh, kohvi peal, come on play. Ja mul on tugev kõhka, mul on üli harva diarrhea. Oleneb, kas see on tükkis või ei? Jaja, mul on ka see tükkidega teema. Kas see hais, mis siin on see jook või? Jaja, see tugev. Mõtta, see longs. Võta longs. Sa tõru, Karli kand on praegu niimoodi. Ei, me ei räägi sellest. Ma eile nägin, üks naiste rahvas istus äärekivi peal, paistes. Väga paistes. Juuras, lihtsalt oma ette, ei mööda mine, et teile mingi eladirium, mingi... Delirium. Täielik delirium, vaatsin käes. Värviline purk, lugesin, Dragon Soup, nägin ära, mis klientuur on, sest point on see, ja siis Kardana luges ka selle kohta isegi uudis, et vaata, see point on see, et see on ohtlik, sellepärast, et see oli, kuidas see oli mingisugune, mingi wired
Fully awake trunks . Wired fully awake trunks ja tüübid , siis tädi ka , ta oli nii , ta oli nii mälus , et ta peaks ammu sodi olema , aga ta , no mul on seesama bitt nagu seal , et Eesti festivalidel , vaata , et noored , kes narksi teevad , omal ajal me kustusime ära , nüüd on tüübid türa surematud , vaata , öösel on surematud , jah . aga see on täpselt sama asi . võib-olla , et okei , Dragon Soup , Sour Apple . see on väga hea SNL-i sketš , vaata . see konkreetselt helendab . see on kolm naela ka ainult . maitsesin , sellel on väike kikk , jah . sellel on kikk , jah . mees , caffeine , tauriin , guarana ja alkohol . aga ma pean ütlema , et see ei maitse halvasti . no sest , et ma saan aru , miks lapsed ennast mällu joovad ja nikuvad üksteist . kas sa mulle mingi hommikusegi Guinessi viitsid valada või ? mis soovi ? ma mõtlesin Red Bulli peale , aga nüüd ma mõtlen , et üks hommikusegi Guinessi peale on . siin on see , et ma panin eile kell pool neli , pool , no 1,2 kilogrammi poloneeset . ai , see kogus , see oli äge . see oli muljetavaldav . sest ma nägin seda kogust ja mul nagu , ma mõtlesin , et kas ma ütlen midagi ja siis mõtlesin , et ma ei hakka ütlema midagi , et see on noh . poiss on naljane . ütleme niimoodi , et kui mul oleks restoran , kus on see , et ma pean nagu tead , family style , vaata , serveerid , võta pesumasinast , ahv . jätka lugu , ägedat . millele ma annan kindlalt nüüd naeru . Itaalia restoran , kus family style . ja siis saad kas neljale või kaheksale , siis see oleks see neljale ports , mis ma välja tooks . ja see oli päris , ja siis kaks purksi ka , McChicken ja Big Mac . eile ja... jälle unustasid shake'id ära . me oleme mingisugune enamus tellimused valesti saanud , nii et me varsti ei telli enam . Tammo ja mikrik korra . see Dragon Soup põletab mu see . jaa , see teeb jah mingeid veidraid asju . aga meil on veel üks Dragon Soup proovida , mille nimi on Venom . ja siis Four Loko Blue ka . jaa , see Four Loko on veel kangem . 8,5 , Ameerikas keelatud isegi . see on huvitav jaa , et vaata , see on siis nagu tõsi , et näiteks seda ei saaks Euroopa Liidus siis müüa või ? kas see on nagu guugeldatud asi või see on lihtsalt teooria ? no minu arust neid kumbagi ei saa . sest et ma ei ole ka näinud väga palju sellist marketingi nagu . ei , üldse ei ole , ei ole , kindlalt ei ole . no niikuinii alkoholireklaami ei tohi teha , onju . kallis reis . ei ole , ei ole , ei ole . 4 euri . jah , aga see on 7-volline , see on . see on nagu pudel veini . see on kaks . jaa , aga restoranis on 4 eurot  ei nagu ma mõtlen poest nagu praegu ja ma mõtlengi poest pudel või pudeli ligi 8 euriga viinapudeli onju jah et siis noh see on see tead mis no, tead mis parmudele see on see on nagu mingi kuskil 7,5 oota kuidas see arvutus on see on nagu sinu pits see on 7,5 pooleliitrist ehk siis pooleliitrit ehk siis see on tere üks viis kuidas Sander oskab podcast'e põnevaks teha 15 matemaatika tere mul oli siin pitid ready to go 250 kõige parem segment 30 125 me jääme siia ütleme okei okay, ehk siis ma olen kohvimasinad siia sest see on põnev ütleme 30-125 ehk siis 40 no see on 3,75 UK unitit 14 unitit peaks nädalas olema nii et jaa no see on see on kallis ma võidan selle viinapudeli mõttes sa saad umbes noh pool nagu alkoholi aga sa saad energiajoogi sealt peale ikka ka see on kaks kanget viin Red Bulli ja. 3 poundi eest ja viin Red Bulli nagu sa mõtled kokteilid või sa räägid pudel viina et vaat seal ja seda matemaatikat ma tegingi nagu see, et see on nagu sinu pitt vaat see et ta ei tea et see on ta viimane jope vaata et see on see parm vaat see naine ka ta ei olnud ju täis sittunud ta oli lihtsalt nagu kindlalt kuskil korteri ei ta oli väga nagu enesekindel ta oli nagu ta on ta on enda teada hot täpselt tal on korter et ta nagu ta otsis kavaleri seal tema teada ta oli niimoodi kokteiliga , tänanurga oli just talking to the boys , talking to the lads . ta oli Samantha , vaata tead , seksikas pealinna preili . aga tegelikult ta oli ja võib-olla natukene sitt ei olnud püksis , võib-olla natukene kusi . ja niimoodi ta oli sellise ja see oli selline noh , Rentsel tänav kuskil mingi Kaugeidi alguses mingi selline kahtlane ja ta oli nagu ja selline , et nagu ta ei rääkinud ta ei olnud vestlustes , ta nagu jõuras möödaminejate poole mingi ei lädi rõõgu mu ei nüüd see kakreid aga tema peas straight up Samantha hei ja hello boys boys ja kotid on nagu oh you looking crazy out there too bad I'm married aga tegelikult oli shut up you fucking bum you fucking
ja inimesed andsid münte talle ja värk ja aga jah , selles mõttes selline tere tulemast , sa ei teinud seda isegi või ? ei teinud seda isegi või ? no tere hommik on mul läinud . The greatest barman in the world . Barman . tere , hea , barman . sealt ka harjus . miks ? peale salvestust tulevad . mina see maitsevad ja oi . jaa , mina nüüd vale . sa sõid võiku alla seal lurjus jah ? ma , jah , aga mul on palju veel neid juua . purgist patenteeritud . noh , aga cheerio , Fringe , teine nädal on läbi . see , kuidas me alustame oma päeva , see on see kaane . ei , ma ei , ma jõin ikkagi ühe nagu käsitöö espresso ka enne . seal ma sõin ühe võiku . My little boy , ei , my little My little boy My little Sorry , ma ei tahtnud sul , ma ei tahtnud sul mädanevat jalga tooliga rammida . see on fine . see ei ole fine , Karl . ma ei tunne sellega midagi . jaa , aga Fringe'i teine nädal on läbi , nagu on aru saada , mõistused on täielikult läinud . jah , ega mul ei olegi midagi öelda , et see on fakt lihtsalt . kuigi siiamaani still kõige parem Fringe . jaa , ei , ülihea . sest me oleme seal majas , meil on cool , cool vibes , cool people . see , et ma oma ratta otsuse tegin , see oli väga hea , ma saan oma . jah , meil on selles mõttes , jah , meil on ainult üks cancel on veel . ja see oli selline veider cancel , tegelikult inimesi nagu oli . okei , okei , aga oot-oot-oot , stopp , teeme korraks pausi , enne kui me kuulame seda Sandri versiooni , las ma räägin nagu statistikast . onju , mingi , mis see oli , kaks tulid ülesse , kolm sattusid , aga tahtsid teisele show'le minna , onju , see on , mis juhtus päriselt , Sander Legit on all . Vaata , head sa ütled , ma saatsin täis maja üles . ma olen nagu kaks joodikut , kes ehmatasid . Nad tegelikult tahtsid üldse baari minna ja kolm teisele show'le inimest . aga ma ütlen , et sa oled legit nagu Madison Square Garden line ümber selle . kaks viiest seltskonda . ja mingi . see , et sa oma peas oled . kolm või neli nagu baari . tead , mis ? ja see sinu peas 20 inimest see kuidas sina oma peast flyerd on nagu see parm oma Sex and the City sellega vaata ei seda Sander arvab et ta on full Ryan räägib come to the comedy show it's an amazing night we got a headliners from all the way Estonia noh niimoodi me oleme mõlemad täpselt sama vend ei, me istume vaikselt ei ära pane meid ühte pla- muidugi ma olen nii palju rohkem flyer'e kindlalt ära, oled jaa tere mulle meeldib et sa oma peast ma vaatan sind jaa aga ma vaatan sind kogu aeg sa ei tee mitte munnigi täpselt nagu mina sa ei tee mitte munnigi see , et te mulle vahepeal otsa vaatate , mul on tunne nagu , kui emme ja issi või kaklevad , vaata . mul on see , et ütle talle nagu . ja ma juba , saad aru , üle auto . me võime ausalt öelda seda , et Karl tassib 100%-liselt flyerdamist . aga me ütlesime , et . jajah , ei , aga ma proovin , eile ma mõned andsin ära . eile ma , aga ma surusin ennast haigelt . aga ma olen nõus , mul on olnud paar õhtut , kus ma lihtsalt ka nagu olen ja siis teed seda , et ja siis no, õnneks praegu nagu türa lätlased teevad tööd , nad suruvad nurka inimesi ja värki teevad seda kummituba I kill Russia come show reaalselt nad seisavad nurga peal neljakesi soon to be Russia ja me teeme vaata meil on baarist õllet neil on pudeliga Jack Daniels full venue nad on nagu essad nad on essad inimesed kelle kohta Benju Biffid kohe küsisid are these guys with you isegi noh Popovid asjad kõik on läbi käinud aga lätlastega nad olid niimoodi et oota et noh et rahune oma gorillad ma pidin korraks minema ei ooda banaan suhu sest et vaata nad võtsid ma ütlesin ka et korraks ma tegin sellise kerge biti noore mälus inimesega niimoodi et aa et noh et might be Russia soon kerge tundsin seda mugavust teha mingit päris out there biti seda onju aga nemad panid nagu bass boosted selle ja neil on jaa kõigest mis ma ütlen neil on Siimi remix full Siimi on neil ma teen mingi we sometimes say crazy stuff we rape people hard gang rape vaata need siimined ja kus su kõlar vaatab sind selle näoga et bro nagu
Tegin easy on a brother. Ja kõlar on nagu siimi peale. Ja siis tule lätlased seda. Ei, eile vaatasin üks tüüp. Neli maskikaasja inimest. Lätlane. Full vestus. Ei, see on ja kui... Siis ma läksin etsin talle ka, et kuule... Flairdamisel ei ole palju reegleid ja maskikaasja inimesed. Las nad türaliselt lähevad. Need olid ise ka nii segaduses, et kas ta ei tea ei, nad tulid ju, nad tulid showle, nad ei tulid, lõpuks nad ei olnud meie ruumi sisse, nad ei julgenud, aga nad läksid kõrvalt sinna Dark Comedisse sisse ja Ritaanas oli ka nagu ei, kõik olid nii segaduses, nad olid ise segaduses ja tead, nad on need veel koomiks ja asja need, nad on roosad telefoni ja nad jäkku konsulet Comedy Clubis konsulet okei, ma hakkasin ütlema, et ei tohi aga Ruben käis külas ja me kõik ütlesime talle asju nii et peale seda ma tunnen ennast palju vabamalt aga hea, sa näed, kuidas nagu neli lätlast tulevad lihtsalt ühele tüübile nagu igast nurgast lähenevad nagu Comedy taktika, nad on neljakesi nagu ühel pool tänaval ja siis nad hirmutavad üle tee ja siis teisel pool tänavat on see sõbralik lätlane järgmisel on see info esimene on see attention now you have my curiosity ongi tema õppelil on those guys are scary ja ta ootas et ja ei me teile tõukas teevad neljakesivad igas turgas tõukavad ma sülitasin kuskil see lendas niimoodi see sülk ka mis on mu käsi on koos punji nagu nii läks siia siis oh jaa it's in the soup now ai see klimp saab peksa seal vaata see kus me arvame et see klimp rikub ära aga see klimp tuleb enda teise kutid on see aegla tauriin keela see on mõttes see Tomesto see reklaam kui see pahalane näeb päris kuri välja me peaksime nätlased saatma põhimõttel kui Ryan kuskil nurga peal vaata teeb seda flyerdamist see on nagu go out flyer moodustage ja falangs lätlased Läks lihtsalt see ruuma see ja teevad mingit läti hakata salde jumps salde jump ütleme, et igakord kui Ryan kedagi flyerdab siis karjuga, et ju support akord ja ju support Putin ah jah, see oli iga hea ma mõtlesin, et neile veel öelda, et kas nad tahaks tulla omme mingi nende sõjamaalikult full gamos prügikastid, aga reip ja teine lätane kõrval Come to Comedy Estonia show. Vaatad, naise elatse. Ja teetad, et Come to Comedy Estonia. See on nii läti asi, mida teha. Suruda keegi vastu seina ja saata Eesti. Ja see, et me ütleme neile maybe one spot. Peale seda, kui te lihtsalt õppasite King Kong, et kas üritas torni showle saada. Edgars peatas pussi Edgars tegi The Thing teeb käsi ette pussi on 60 miili tunnis sisse turistid kogu on siis on see sõbralik lähtu that was crazy Hey, while you recover, come see Comedy Estonia. Ei, aga see on suurepärane ja nad on vist veel terve nädala vaatsi meiega, mis tähendab, et sest ei, eile nemad lõpuks te päkisid selle show ära vaata, mis on näidakas nagu. Aga ei väga hea. Ei, see on, kõik nad vaerdavad kõike. Ummikus autojuhte, aknast festi. Ei, üks flyerdas ühte Deliveroo driverit, kes oli ratta peal seal. Teist flyerdad, võtta tema patakus. You flyer for us now. Now, no free time show. Or Edgars rape. Tööta, ta oli sees koristaja.
ma mõtlesin , miks meil eesridad töötajad . teised koomikud kõrvalt . ei , aga siin jäi , kes ma andsin talle nagu bitti mõttes uskumatu paki , ta oli mingi 10 minutit pärast tagasi , moor . ei tule ei see üks tüüp , kes käib kogu aeg nagu bussiraha kerjamas seal ka nagu see tüüp on ka nagu ta läheb flaieritega kõik teised on nagu ai ei ja siis Latvia tüübid on nagu no you get money when show ja ei järgmise show rahvas kes kellel on endal nagu kellel on endal järgmine show need on segaduses meie show nagu nii õige ei aga mis on tegelikult hea olnud on see et ma kartsin et neil on nagu setid äkki nagu rahvid ma ei ole vaata näinud ju kedagi nii ammu jumala normid on olnud see esimene tüüp kelle nime ma fucking siiani ei mäleta mul on nii piinlik et ma kutsusin ta lavale et enda nime ei tea ja ma ei tea seda siiani aga ta ei olnud ma õppisin ära oma tüübi minu lätlane on Jaanis Kreitsu adoptime kõik mis sinu oma on olnud ma mul ei ole tal ei olnud veel ja kuna tema jookab täna suupi siis mina võibolla hostin täna ja täna on kaks lätlast aga ma tean Aleksander Kuzhenkot ainult kas see ei olnud see minu oma või aga igal juhul aga toodud ta ei olnud üldse ta ei olnud isegi lätlane ta oli sorry ma olen midagi kurku ja ei joo 7,5 tauriini ja guaranaga jooki peale aga igal juhul ta ei olnud isegi lätlane ta vist on Lätis sündinud või midagi ja siis ta ei olnud üldse aktsent ta oli ju ja ta oli ta mingi Adam ja tal oli jumala solid set nagu on teda parem näinud ka Lätis jah aga eile oli üldse sita eile oli kas siiani kõige parem show ma ütleks küll mõned inimesed nutsid naerud jaa kui teil oli vist teil oli vahepeal siis kui ma ära olin ka midagi onju sest ma olin ära vahepeal ma käisin Eestis vahepeal jah ja siis olid ka head jah oi siis olid head kui sind ei olnud jah mina me ei olegi kuidas sul läks see reis mine putsi käisin hiphop festivalil üliäge oli ägedaid räpparid nägin lahe oli siiani kõige suurem hiphop festival ülihästi korraldatud ülikool shoutout Möllis ja Genka ja tüübid kes seda teevad ja mingid asjad või nad on ma ei tea kuidas nagu see travel oli sest sa olid suht väsinud ma eeldan pärast seda ju no ma ma lendasin Riiga sõitsime öösel koju vaatasime Stranger Thingsi kella 7 hommikul ärkasime äratusega et saunas käia läksime Elvasse esimene oli mingi 6 öösel olid jumal lahe kämpade vahel olid öösel mingid tüübid panid kõlli käima okay, tegid nice. Mingid asju äratusega sauna minna väga naljakas asi ja aga siis ma tahtsin kindlalt jõuda vaata ja aga ma tean jah ma olen ka seda teinud aga see näitab kohad kus su elu nagu on chill yes good ja siis viimane me magasime mingi paar tundi autos nad olid natuke nokis ja siis jõudsin lennuki peale ja siis siis ma korjasin sulle siis tagasi ja siis mul oli päeval otse show oli räme hea ma olin täiesti koomas läksime meie show'le ja fucking cancel ehk siis ma oleks võinud tegelikult koju magama tulla aga see oli seda väärt ja elamus. Ma ei tea mis tegelane see on ma lõpetan aga me oleme kõik siin mingid tegelased aga see on nagu naljakas ka vaadata et kuidas me teeme nagu asju ka et seal majas ütleme me täna Backeriga rääkisime ka Andrew Backer rääkisime et ma ei tea miks on shoutout siin nagu siit saab fänne juurde nagu see oleks mingi kuradi Hot 97 vaata kus mul oleks mingi Mos Defi kõrval you should check him out ta ei ole Joe Roganist praegu jaa Andrew Backer jah ei kedagi ei huvita noh me ei räägi nad ei räägi seda keelt kes seda kuulavad aga et põhimõtteliselt maja run'ib meie Backer ja Ruumen Kail onju põhimõtteliselt maja run'ivad väiksed noh mõtle seal on ülipalju teisi show'si ja nad tulevad kohale niimoodi et ma nägin eile kuidas Peter Jones läks ülesse noh ta on seal 5. aasta selles majas ja terv disgusting behavior ma läksin eemale ja 5 aasta või no igatahes 3 show'd päevas läheb sisse ja ukse tüübid on niimoodi sorry excuse me can I help you here for the show siis ta vaatab mulle üle ja ma olen nagu nojah aga kus sa oled et me nagu run ime seda maja ja ülinaljakas see Ida-Euroopa teema täpselt nagu Tšaa Roomas meil tuleb tüüpe järjest juurde nüüd tulevad mingid Läti bandad toba ees venna nagu lihtsalt neid palju nime ja kogu aeg vaata need uksed need those guys with you too nad ei saa aru no meil tuleb Kaspar me täidame kõik
kõiki nagu stereotüüpe , mis immigrantide kohta on . täpselt , lihtsalt palju . me oleme valjud , meil on sitaks , me oleme üliagressiivsed . inimesed ei saa sisse , mul on see , et ma rihvin vahest niimoodi , et vaata inimesed ei julgegi tulla nagu sinna mingi noh . ja , ja töötajad ei saa oma tööd teha , iga õhtu . ma teen nende tööd vahepeal , see on minu probleem . On see , et ma olen kuskil üleval ja ma noh , ma näen , et töötan kõrval , aga ma olen see , et kuigi nii. Nüüd nad juba suht lasevad , vähemalt nende eilsetega oli küll see , et nad said aru , et me oleme seal ja siis nagu me , aga ma veits küsisin ka , et kas ma võin ise sisse lasta ja siis ta ütles , nojah , et me siis teeme mingeid omi asju . siis ta oli telos ja neil on puhkus , jah . teistele showdele saadan ka sisse , ütlen , kus on ja niimoodi lihtsalt . jaa , jaa , aga selles mõttes on norm , nüüd me oleme selle , kes kõrval on selle dark comedy'ga nendega normilt saanud , nad aitavad ka seda teha , nad küsivad , sest mingid vennad on see , et nad ei tee seda , nad on lihtsalt oo , come in , aga tegelikult me seal on nii palju venjusid , ilus on küsida millele te siin olete . kusjuures sai neile teada . samamoodi ma saadan ka dark comedy'le ju , kui nad on dark comedy'le . eile räägin siis Counting House Gossipit , juhtus siis intsident ju , mina ootan oma spotti ja juhtuski see , et meie head sõbrad austraallased , ägedad koomikud asjad , tegid siis niimoodi , et siis see Heckleri show saatis 15. bande ülesse ja siis nad tegid seda täpselt , mis sa ütlesid , et nad ütlevad nagu comedy , comedy , comedy back nende ruum ja show hakkas kohe käima ja nende omal on 15 veel , onju ja siis majatöötajad ütlesid , et see on poaching . Vot poaching on nagu poaching see vahe . see on , aga... see on hästi palju on nagu igal pool nagu töötad , kui sa võtad kellegi teise töötaja . ja siis oligi niimoodi , et vahetuse vanem tuli ja noomistöötajad ja ma olin nagu ah , damn , ma ei teadnud , et siuke asi ongi nagu , et sa ikkagist pead nagu noh , tegema nagu seda . ei , see on jumala õige , sest ega kui ma nagu , vast ma selle ühe , fuck , ma ei tea nende nimesid , aga ühega see , kes on see , kõige rohkem on olnud see väike pihv , mingi lokk , mis iganes vahet ei ole , te teate . lokkis peab tumeda peaga . äkki jah . tumeda peaga . kes on kõige rohkem olnud nagu . kõige rohkem jah , täna noh . ja tema käest ma nagu ütlesin , kuule , et meil siin üks õhtu nagu tundus , et inimesi läks võib-olla nagu kaduma , et noh , minu küsimus oli lihtsalt , kas me tohime nagu ise trepi peal nagu aidata ja siis ta oli ka kohe ülimures , et oot , mis mõttes , oot , kas läks inimesi kaduma , et kas te tahate nagu ja siis ma ütlesin ei , et ei ole mingit probleemi , et ei olnud , aga et noh , siis tal oli kohe sama küsimus , et kas , ootage , et kas keegi trepi pealt püüdis teie omasid , et see on nagu asi , mida neil on vist jah öeldud , et see on nagu või no üldse tegelikult reeglid on üliranged , inimesed , mis kuradi , me saime märkuse selle eest , et meil on nüüd lae need . see ei ole meie lõpuks , ma arvan , sest meil on see , et me are blocking out the lights , that's fine , but please take them out . ma nägin jah , ja siis on ju , vaata seda me austame nii palju reegleid ka , esiteks pidi olema , et eelmüüki saab teha kellelgi ei ole , me oleme ainsad . ei ole ainsad , aga . mitte see , et saab teha , vaid jutt oli ja , et on põhimõtteliselt . selles venjus , kui sa tahad teha , on kohustuslik . aga ma vaatasin , et kolmandik teeb . ja , ja noh , jah , täpselt jah , kõik tahavad nagu back , noh , sest et seal on see omaette probleem , pre-sale'id , asjad onju . siis oli see , et no kõige magusam koht on see Garden . ei tohi flyerda ja seal on tüübid lähevad nagu , ma ju rääkisin , vaata , et olid ka siuke vana paar oli . Ja, ma ei tahtnud öelda nime , see on nõme lugu , aga pohul. No igatahes läks ka niimoodi ja see vana tüüp ütles vaata , et nagu , et I told you this is the second time you come up to us , we don't wanna see come , niimoodi ütleb , no karjub vaata ja siis ta okei edasi vaata ja ma olin nagu horrified ja see on ka see flyerdamise miinus vaata , et kui me oleme seal viiekesti tule , ma tunnen nii kaasa inimesed , eks lähed keset auto teed ka , ma olen nagu fucking poor boy , sest ma vihkan seda asja nagu onju , aga siis sa otsid , no ma proovin , noh , me proovime otsida inimesi , kes tahavad show'd näha . see ongi see teema , aga näiteks kõikidele meie maikeritele ma seletasin seda , aga mul lätlastele , ma mõtlesin , et ma ei hakka , ma ütlesin , et need on lühike aeg , pange hullu , aga mul on sama , et inimesed , kes ilmselgelt tegelevad oma päevaga , ma ei tülita neid . keegi tuleb poekottidega , kaelakaartidega . aga see ongi huvitav . näomaskidega . näomaskidega asja inimesed . aga see ongi huvitav , et vaata , siin on see meie suhtumine , näiteks see on ju flyerdamisel , siis teine asi on , kuidas me paketid teeme , onju . me legit oleme öelnud , nüüd ma teen veits lihtsalt , kuna ma sain mingisuguse oma mõtte , kuidas teha , siis ma natuke tundsin inspireeritud , aga ütleme , kuidas me ikkagist teeme , et the end of the day , me teeme niimoodi , et all good , täpselt nagu me Eestis teeme . Hästi viisakas , ma teen natuke agressiivsemalt kui Eestis . ma käin , on aga... Eestis ma nii ei julgeks , ei , ma ütlen sulle , palju sa paned praegu . Eestis... ma ka proovisin summat mainida , et minu oma oli see , et mis ma ütlesin , et Eestis mu show on 15 eurot . aga nüüd , kui me jõuame nagu business maailmani , on ju , siis on see , et hard flyering töötab , fakt , lihtsalt statistika on . Need tüübid , kes sõidavad kõigist üle jalaga kõhtu , lihtsalt töötab , mis teine asi töötab  nagu noh ,
see Laugh Mobi gangsterid on Kyle ja Ruben. Nad võtavad ju uu käest kinni. Probleem oli, peaaegu fightiks läks. Et noh, ja vist jõhker kaebus on. Ja. Aga jälle... Making them dollars. Rahapaketis ja mullut respektin. Ja vaata, see on see, et sul on nii... Sorry, ja mulle meeldis nende suhtumine selle peale, et mis nüüd ütlesid põhimõtteliselt majale ka, me teenime kõigile nii palju raha, et kas see on tegelikult probleem ja vastus oli, et ega see tegelikult ju probleem ei ole nagu. Kohe kui see vastust üle ära, see maja, see just rääkisin selle Eiliga, ütles ka, et nad kõik paar staff oli nagu, kui nad kuulsid sellest, nad olid, millest räägite, et nad oli nice guys meie vastu, plus backivad iga annavad tippi, backivad, nad runnivad seda maja. Ja jällegist, siis me jõuame sinna, et nagu backeriga kavata, et nagu tore on tegelikult, kui sul on ümber sellised inimesed, sest mõtle, kui oleks keegi, kes julgustaks meie käitumist veel rohkem, eriti tead niš selline, ongi cool mitte nagu seda flyer ja raha küsida, et see on nagu äge, et me oleme tegelikult ümbritsetud tüüpidega, kes natuke panevad mind ka nagu, et ei ma mõtlesin ise üks päev küsida huvi pärast, et kui meil on mingi pakt, et kui ta on lähedal küsida ruumine, siis tulgu korra meie paketid tegema. Ja lihtsalt huvi pärast, et kui palju see suhtumine ukse peal nagu... Backerile tegi seda. Tõi 8 inimest showle 5 minutiga. Lihtsalt leidis väljast 8 inimest tõi showle. Ja siis tegi paketid soit. Noh, kõige parem. Ja niimoodi, et noh. Aga lihtsalt see ongi see võtta, et... Aga mul on see sama asi, et ma nagu ka ei taha või mul on nagu see, et okei, üks asi on, kui sa teed seda bucket speechi. Selles mõttes, et Karlil on hästi hea see, et ta teeb lihtsalt nagu naljaka bucket speechi, mis teeb selle pinge nagu maha ja sa teed minu juurest kui suht hästi nagu puhtalt ära selle, et kuulge, et noh, et tegelikult, noh, et mingid krõbisevad. See üks õhtu, kui sa tegid null münti, ainult folding money nagu. Ja see, aga jah. Sest eile oli ka see, et me saime ühed mündid ja need olid esimesed kolm poissid, et we only had coins. Aga need olid lapsed, kes nagu tänavalt, nad olid seal, et kuule, et kas saab nagu showle, nad olid vist alakad. Ja neil oli see, et kas nagu saab ja et kas on tasutam. Ütlesin, mis fuck, nagu kredi poissid ennak üles. Greatest time of your life, we're gonna say crazy shit. Aga plus me räägime muidugi nagu mitte marginaalsest erinevusest. Meil on nagu 30 seater, nendel on 120. Ja tegelikult vist mingi 26 on veel meie. Ütleme, kui ma panen küünal nukiga poisile kurku, teen seda vastu seina ja ütlen, palju sul on. Me saame võibolla, ma ütlen, et meie potentsiaal on 100 kuni 120 tops. Peab olema selline, et ma lükkan treppist su alla. Me oleme teinud vist korras ajase, aga selle point on see, et siis oli palju vana inimesi. Ja seal oli, ma tean kindlalt, üks Eesti shoti tädi, kes pani 40 poundi ja tema abikaasa, kes pani 20 poundi, eks nemad panid 60 meie sotist. No et see on see reaalis. Aga me oleme saanud 20 ikka nüüd päris kenasti. Aga kui mul oleks 120, nüüd nagu Ruven ja Kaili vahe on see, et kas 200 või tonn. Easy. Tonn on neil väga tehtud. Aga ma arvan, et kui me teeksime seda selle eesmärgiga, et nagu raha teenida, siis meil oleks palju teised asja. Aga see on ka see, millest me tegelikult ju rääkisime, et tulla siia niimoodi, et meil on Eesti show ja mingi konsept on ju. Plus ja mina ei saa, no jah, see on ka nii palju tööd. See on see kahe show runnimine, mul on seal ühega raske vaata, et siis peaks ikkagi olema see, et meil reeturid tulevad päriselt kaasa või me võtame kaasa ühe tööta, me võtame ühe Hendriku haard kelotama. Mitu tundi flyerdamist, showrunnim, kogu see ei no nemad palkavad ka flyerda, see on nagu business nad palkavad flyerda, plus neil on ju ka ikkagi okei, nüüd ta vist teeb, aga neil on ju olnud ka muidu võimalt mingitel maad, see minu show on mingitel showdel teebki lihtsalt neil tekki, aitab värki tegelikult sette ei tee, full lihtsalt hastab nagu neil on neli tüüpi neli, Telbi, Sean, Ruven, Kyle, kes kõigil on oma roll ja ikka nad ikka nagu ei, ja ainult respekt, et selles mõttes, et kui on nagu üks viis, kuidas free fringe teha, siis see on see moodus. Et go fuck yourself oma mingisuguse romantic comedy extraordinary journey, comedy striptease, comedy, tuleb kus rahvas käib? Ei, see ei taalaste fucking see dark comedy. See on tegelikult Itaalia show. No limits, let's go. Ja lihtsalt mis iganes nende nimi presents no limits, dark comedy, nüüd dark comedy. Siitaks. Alcohol is good for you. Ja kuigi... Estonial on oma väike ängel. See muidugi, ei ole nii hea, aga ma saan sitaks palju, just vanemat ilmselt, Estonia! Ai, see on meie esimene hukk. Rääksime see pikk vestlus, et selles mõttes sellel on point, aga veel kui me saaksime, ma ei tea, Estonian idiot show on ju, no et kui me oskaksime sinne lisada, eks kirjuta Karlile, kui sul on hea mõte, aga et kuidas... Meie praegu parim on komedi sauna.
Comedy sauna väga hea, sest seal ruumis töötaks siis muidugi no, Paul mingi, mingi selline but why? Why? Where is a where can you find a sauna? The room's really hot. The room's really hot and it looks like a sauna. Yeah. And it's up there. It's literally going into sauna, sauna door. Yeah. Yeah, yeah. See on väga hea idee. Yeah. Ma hakkasin isegi mõtlema, et mõtle, kui teha selle sauna ukse, selle printida välja selle väikse, et sa saad rullida selle ukse sauna ukseks, et tuleks nii näleks. Ja mingi sildi panna. Vaata, tood veits asju ja siis see sauna viht ei seal saaks nagu seda. See on hea idee, noh. Ja, aga mingit mõtet meil on, et kui me tahame seda nagu teha, siis et see on nagu hea ängel, aga siin on mingisuguseid jah nagu lisada. Või see ongi see, et üks end oma, üks konsept, et sama vaata, millest me rääkisime ka sõprade õhtusöögil, et kui sul on üks nagu konsept, siis selle pealt teisi müüa hästi, et sul on enda show, kus sa haard sellid nagu teist ka vaata. Et noh, et põhimõtteliselt teedki erinevat materjali, nüüd sul on ühel 10, teisel 10 ja et noh, et sa nagu... Muidugi. Ja siis jah, seda sa saad üksteisele müüa, nagu see on nagu mitme podcasti produssimine. Just. Ja, aga ongi see point vaata, et nad ju, noh, et kui neil on mingi show on light, siis nad hevil näiteks, et alguses, vist päris alguses paar päeva alkoholi light, siis ma saan aru, et noh, striptiisil siis... Ja. Müüdi lisaks seda ka täpselt. Ja nüüd on mõlemad full ja siis samamoodi vist nendel tõmmati boxing käima, sest boxingu see algas hiljem vaata esimene päev haard suure postriga teistel showdel ja nüüd ta jälle jookseb aga noh, jah, see on teine asi vaata, me olemegi, me mängime hoopis erinevalt, aga mikkegi me olemegi laagris vaata ja. Mina ja. Olen, ma olen comedy skilli nagu harjutamas ülikool. Plus ma tahan erinevaid veidraid spotte ja mida rohkem enda asju rannida, seda vähem sa jõuad nagu seda ma ütlesin, kui ma juba esimene kord Fringes'i käisin, ma olen öelnud seda mingi tule 4 aastat juba, et fuck solos siis kõik on alati nagu why, aga nüüd see aasta inimesed on true fuck solos, et nii lonely ja nii palju pressure'it ja see on nagu, kui see ma ütlen alati, et kui sa ei müü pileteid siis põhimõtteliselt, mida sa teed on nagu a nuisance you know what I'm saying? Ma tulen alati nagu publiku saamine on juba nii suur kingitus, kui sa ei müü pileteid, on ja. Et nagu üldse teha mingisugust oma veidrat, ma ei tea, sooloprojekti viie tärniga ja panna kõik see pinge ja nüüd olla, vaata neid soolotüüpe meie majas. Ja kõik on selles. Tead, mis see on me? See on see private asi. Alati, kui mul on private kellegiga koos... Best fucking... mul on siin muidu ka. Best fucking time of my life, kui mul on kellegiga koos private. Selle pärast, et üks kõik, sa pead lihtsalt selle punni lahti tegema, see ei käi keeratas ära. Väga veider. Elu parim aeg, selle pärast, et kui ma pommin ja ma kuulen Ardot taga tegemas, siis see pomm on äge. Nüüd on see, et nüüd meil on see lugu, nüüd meil on mingisugune asi. Ja see solo run on minu arust... Shared experience, sest tema pommib ka ilmselt. Ja neil on sama nagu teema see, et me flyerdame koos, me canceldame koos. Kui te üksi cancel, sa oled seal toas, ei olegi mitte kedagi. Või samamoodi paned koos, lihtsalt ukse kinni enda koos tagast, see rõõm, kui eile oli vaata see, et meil oli eile järts väljas. Meil oli eile legit päris pikk järts ukse taga. Ja see oli see, et kõigil on siuke elevus, tule räägime veel rahvaga juba vaikselt loe, et tule palju mahub vaata. Et see on see teema kindlalt nagu. Ja kui sa teed selle lõbusaks enda jaoks vaata. Mis, mõtlen, mis mulle üksinda meeldib, on mulle meeldib flyerdada üksi. Okei, okay. Ma olen psühholoog. No see on nagu mulle meeldib kohvi üksinda. Jaa, mulle meeldib see, kus ma lähen, sest ma nagu, mulle meeldib see, ma teen kaugelt juba nagu hakkan tegema ja teen nagu seda performantsina, sest mulle on see, et ise kui nad ei võta vastu, ma saan need laughid kätte oma lainidega. See on kõik, mis mingi huvitab. Et kõige nagu edukam on mingi teha, kuidas fringe sinu jaoks saaks töötada. Ja on see, kui sa lased selle ennast steamrollida, mida sa pead täitma, pead olema solo, pead saama reviewereid in, pead saama exposureid, sa pead Free Fringe Alexi saama esirita. See lisab nii palju nagu seda ootust. Sest näiteks vaata, võtta meie sõber George on ju, kes tal oli tükk aega, ta oli nii lihtsalt nagu mures, sellepärast, ta oli tulnud reviewerid showle, ta tahtis täiega ja see stress ja kõik kogu aeg, ja ta oli kogu aeg nagu vihane. Üli tiltis. Mulle meeldis siia, sest selle kohta ma ütlesin Karl, et compilation show, te ei saa reviewsid, ja mulle siia, cool, siis
see ei ole meie juures. Fuck that bitch. Äkki siis teeme lihtsalt pinte ja teeme ägedad showsid ja let's have fun ja otsime spotte ja... ja... sorry, ägedas lihtsalt tahtsin öelda, et ma ära unustan, sain eile close'id esimest mingit nagu päris ägedad showd, seda compilationit suurt. Bear Trees, jah. Sitaks äge oli. Yes, sorry, räägin. See alkohol või? Ei, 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 see... Call and the Gang. See suur Bear Tree, see ruum. Haige venue. Sitaks, cool oli, jah. Jaa, see on haige venue, jah. Aga see on nagu huvitav, et kui sa töötad nagu, ei mul ei ole mitte ühtegi ägedat asja, et kui sa, et nagu loovuslikult ka, et mul oli käile comedy boxing, 14 inimest, ütleks viimase pool aasta kõige crazy asi, mis ma teinud olen, lihtsalt, et ma tegin nagu pitt, aga nagu ei teinud ja see oli jama ja see oli probleem ja nagu see oli, noh, niimoodi, et mina ja Kail siis üksteise vastu teeme, seal on heckling round, seal on see improvise round, ma sain teema, üks ikka valge mees paks ütles, indigenous people, boom, ja Ruven, noh, seal samas host vaata ja hakkas pihta ja see oli nagu, jah, see on nagu huvitav, ja ma nagu flyerdasin veits 15 minti nedega koos enne, et ma nagu töötasime, et 14 saada, nendele show, nemad out, et see on nagu, see on huvitav vahest, noh, teed Eestis mingit, noh, vene kultuurid 850, ma vahest ei mäleta isegi. Sa ei tea inimesi ka. Ma mõtlen Butterfly Lounge'i peale, et huvitav, kus me poistega oleme, hell hunt või trõmmul see stress, siis teed pitti ära, mõtled selle hästi oma peas, sul ei ole nagu sidet selle inimusega, umbes nagu sul on see, vaata, see flyer, tema siis on nagu crazy, Estonia, oh, I think I know, ja nüüd ma nagu avan ennast sulle. Ja sa näed need pärast show'l. Ja, kui need tulevad kohale ja siis on see, oh, you made it ja siis on see oopis teine asi, ma tunnen vastust, või kui keegi nägi mind mingil muul show, ja nüüd tuleb vaatama, oh shit, ma ei tee ju samu pitte sellepärast, et mul on nüüd teile midagi tõe, kreel täiesti see on väga personaalne ja ma nagu tunnen need inimesed tänaval ära, aga on pärast showdel olnud, me eile flyerdasime ja sai mitu korda seda, et oh, we have been, üks tüüp reaalselt ütles Karliga teisele crowdile, oh, this guy is really good ja nad võtsid kõik flykud ja neist mingi kolm tükki olid pärast showl, ma olen täiesti perselt, kui aige nagu fringi hetke. Ja kui äge on see, et vaata, minu lemmik on see, annad flyer, you wanna go, noh, nüüd oleme mingi Estonia show, vaata, mingi akkordion ka, in the rush, we have no breath, ja siis tuleb lihtsalt tüübid, noh, pitid, jalutasin tänaval, kuradi palju mägesid on, saad paks. Meil oli mingi paar showd tagasi, mingi vana mees tuli on ja ütles, et interesting concept, you just made jokes. Jah, täpselt, jah. Jah, ma olen ka saanud selle ja, et oh, so it's just like bits and jokes and like just like regular comedies. Mul oli, jah. Ei, ma flyer tan niimoodi, different comedians doing sets, sometimes good, sometimes bad. Jah, kui sa ütlesin, ja ma mõtlesin, et kas see saaks olla, proovida, nagu me rääksime konseptis, kas see saaks olla, et just a comedy show. Oh, see on hea nimi. Jah, või. Et ma arvan, et on inimesi, kellel on, vist ma kuulen suht palju, et kõigil on seda, et miks, mulle see lihtsalt selline naile hakkas ühed pärast showd, pärast alkoholi showd, mul läks hullult hästi, jäin mingite noortega rääkima, nüüd siin oli täiega meeldis, et nad on käinud ka Ida-Euroopas, aga pole Eestis jõudnud, tundub huvitav, aga siis me juttu, siis üks tüdruk ütles mulle, et kuule, et mis värks sellega on, et why is everyone at the fringe a gimp? Jah. Ja siis ma nagu turtsaatsin, et mul tuli ninast tatti, mille see, et sa tuled, ma ei tohi niimoodi öelda, vaata, aga mina ka fucking ei tea. Ja siis ma mõtlesin aga, et äkki see just a comedy show oleks nagu reaalne see ei ole mina, kui inimesed küsivad, what is the show about, ma küsin, it's straight up stand up. Straight up stand up on vaja nime ka. Ja siis on kirjelduses 5-minute sets. Ei, straight up stand up, kõik tohivad enda ette ära tulla. Nüüd see on probleem. Aga see on ka haige, eile tegin ka seda, vaata mul on see üks tag, see bisexual elf on ja türa eile ka, vaata noore, kes on juba, vaata nüüd on poole peal festival, türa ka, läksid kohe möllama. Aga samas eile oli, ma olin just ühes selles ruumis, kus see sama, see Peertri suur, show algas jumal hästi, hostil läks, Raul läks täiega hästi, ta teeb sõikust crowdworki, ta teeb pitte, vaata Raul on väga naljakas, ta on nagu tore inimene nagu rääkida aga tal on ka lihtsalt nagu, tal on selles mõttes nagu head pitid, et ta teeb nagu enda kohta ja sellist racial stuffi, vaata inimestele meeldib see teema nagu, et ta saab, ta ütleb edgy stuffi, sest ta tohib öelda see on tema, see on ta vanem, et see on see teema on ju sest ta on nagu mitmede generatsiooni India inimene, kes elab nagu
no ta on UK-s, ta on full bloke, tal on aktsent ja on see, aga ta võib neid asju öelda, vaata. Ja see on hästi naljakas ja see huvitav, lihtsalt huvitav perspektiiv. Vist, mis on, ta on Jordi. Ja aga ta vist räägib ikkagi ka seda kodukeelt ja mingi teema, aga igal juhul, ja siis oli mingisugune, ma ei tea ju, ma ei tahtnud öelda, ma ei tahtnud valesti ka öelda, ma ütlesin kõige sõbralikuma versioon. See võib olla telgu. Ma ei tea, miks sa seda kohal, aah, siis sa tahtsid midagi veel, okei. Saan aru, mina ei tea, mingis teises riigis on mingis. Tavsid, jah, ei ongi. Aga igal juhul. Ja siis oli mul Iiri vanamehel, tal ei läinud eriti nagu hästi. Ja tal ei olnud, aga lihtsalt sellepärast ta tegi oma mingisugused kõik, ain noored, full noor crowd. Ja ta tegi oma mingid lahutused, kuidas ta mingisugune hästi selline, hästi sügav depressiivne sellise smoky klubi, kus tohib veel see suitsu teha. Kõik joovad brändid, set. Kuidas tüübid kasvab, aga see oli see, et esimene, noh, halb. Ja ta hakkas refereerima ka, et okei, te olete veider crowd, mis on see, et kui sa ei ole naljakas, et kui, noh, kui pool crowdi haulib ja teine pool on vaikne, hakka need call outima, aga kui kõik on tasa, siis mida sa koolid, siis tuli mingisugune suht unanimous on. Jah, see on the votes are in. Jah, siis tuli mingisugune gitarrega vend, kes tegi, ühesõnaga see oleks väga hea ekel. The votes are in. What? The votes are in! You suck! Siis follow up'i kaata. See oleks väga haige. Sellele järgmisele tüübile tehti seda mingisugune, et keda küsis mingisugune, et what should my mingi thing, ja siis keegi ütles maybe something funny. Ja see sai sinna maani nagu suure. Aga tal oli mingisugune selline teema, et ta perekonna nimi kõlab nagu inglise keeles sõna prostituudi kohta. Ja siis ta nagu tegi seda mingi toet vabandust, ma teile otse vaatasin, aga see piff, miks ma hakkasin ta rääkima, see piff, et kui teil oli full nagu siis ta oli, you called me, ja siis ta nagu, ta korraks nagu hakkas vabandama, ta näitas oma nõrkust ja it was fucking over, sest tal oli, ta oleks pidanud sinna jääma, tal olid mingid paar nagu laini ka, sest ta lõpuks tuli tagasi selleni, et oh, sorry, I said my name while looking at you, mis on nagu jumala hea, aga kuna täike, kus selle kõik oli kadunud, siis talle tehti seda something funny, pidi tegema pikalt, tegi mingisugune 6 minutit, host tegi materjali vahele, siis tuli mingisugune Ameerika naine, kes näha, prof, sai aru, hakkas lihtsalt pitte tegema, 3 minutit, veider, kolmandal minutil rahvast oli, actually comedy, plus tal oli mingisugune queer stuff, mingisugune hakkas mingit piffe välja kutsuma, mingisugune huvitav crowdwork, sai rahva normilt tagasi, ja siis ma sain close ida ja mul oli ka see, et mitte ainult pitted, ma ei vaata ka neid, türan ma teen teile lindi pealt pitte ja läks üli nagu hästi lõpuks ja neil oli solid paket ja Raul pärast tuli ütles mulle sellele piffile, et türa, normaalt, aga kui naljakas see oli nii halvasti minemas, vaata see, kus sa rääkisid sellest, jah, see, et vaata nagu sa ütlesid väga hästi, vaata, et kui on see straight down the barrel, neil silmad kohtuvad ja nüüd on see, et kui sa korraks teed seda ja nüüd korra pilgutad, jah, bitch, ja see ise kahetsed ka, et ütle siis, kui kahetsed, aga tead see korraks, see naljakas, et näiteks Kailil on ka niimoodi, ta ütleb mingi asja riffides liiga väits autor, viskab selle mingi, teda õnge korraks nagu liiga kaugele, aga siis ta ütleb midagi sellest, I'm just a guy with a jersey, noh, et ta double downib, boom, ei, listen to my accent, ja siis on sa oled idioot, vaata, kohe fair, what do I know, what do I know. Ja I fucked the chick with an Adam's apple yesterday, tal ei ole shoti aksent, aga ma oskli aga ta vabandas nii hullult, et host pärast teda päriselt küsis tüdrukutest üle, et are you okay, we don't mean to offend anyone, these are just jokes, sincere, ja tal oli mingisugune asi selle kohta, et actually like I, nad oli aeg, et okei, I'm just checking cause I offended someone, neste oli mingi päris äge mindine bit ja sealt nagu natukene hakkas nagu tulema, aga jah, et näha oli jah, et aga see ongi, see on see professionaalsuse või see on professionaalsuse level, vaata, rääkides professionaalsuse, kas sa mulle selle Four Loko seal küll, ma tahtsin just öelda, kas sa serveerid mulle ühe veel, mis me oleme 50 mindi peal, teeme mingi pool tunni veel, aga see on see nii kui nii akku vastu peab, minu arust see on nagu väga naljakas, ma panin Four Loko, see mikrosekund, anna Four Loko, ma panin vist sinna alla äkki või, sa saad selle, okei, Four Loko on 85% Ameerika, kas meil on Guinnessit veel? On ikka. Aga vaata, see on väga maagiline nagu hetk, vaata, see mingi mikrosekund, kus on alati see, et kaks asja töötab, double
double down on ju, aga mis alati töötab on siirus on ju ka, et sa ütledki vabandust, aga kõige hullem on see, et siirus on kõige raskem asi, sest sa ei ole ju päriselt vabandama. Ja, aga kui see, kohe kui sa teed bullshit, nüüd on läinud, kohe kui sa kahtled on läinud, sa võid kas double downida või on laus. Aga jah, aga siis sa pead, kui sa mõtlen, siis sa ei saa nagu edasi minna, vaata, kui sa... Ära tee seda, ära põhja valama. Jaa, ma tean, aga ühe käega on raske teha lihtsalt. Ärge tülitsege. Ei, ta teeb õigesti, ma tean. Eriti selle joogiga. Aga... huvitav, jah. Aga oota, crazydest setidest rääkides... Oota, aga ma tahan... Jah, see, et see sama tüüp, kes vaata, tegi selle seti, tuli meie ruumi ette, vaata, shit, seda rõu. Siis tal tuli siuke, et vaata, ta on nagu vanem valge meestera, vaata, juba vihas häälega hambad vittus. Kolmas lahutus. Ja õlle käes. Vaata, et nagu, et... Ja siis ta tuli üles... Ma maitsin enne, tohib. Ja siis ma ütlen sulle, mis see on. See on Venom. Ah, okei. Okay. See on Eesti inimesed, see oleks putsis. See maitseb nagu... Väga aluks võtake. Ei, proovi, päriselt proovi. See maitseb nagu longero. Palun proovi. See maitseb nagu see kange longero. Strongero. Strongero. On ju. See eelmine oli okei. Okay. See on... Okei, okay, see on pahandus, Karl. Sulle meeldib ka longero. See võib päriselt pahandus olla. Yeah. On ju. Ma saan aru, miks nad ära keelevad. Keelak ära, mul hakkas kohe randmesse tuli valu. Ma ei hoosti täna. Sa ei hoosti täna. Ma ei hoosti täna. Nii, oota, sa ütlesid, ta tuli üles ja pitt. Aga see kell on, ma saan aru, kell on nii vähe. Publikut on ju. Ei, ta tuli üles. Ei, me lähme teeme pärast seda mingi Putini vahele ja meil on kõik hästi. Siis ta tuli üles ja ta vist ootab kellegi show lõppu midagi. Ta oli mingi põhjus, aga seal korida. Ta tegi seal Dark Comedy kaseti. Aga, no muidugi tegi. Aga seal, noh, et see on too fancy. Et see on nagu, no see Dark Comedy ka nagu vaata, et tead, kui sa teed nagu, lähed lihtsalt offend, või nagu ma ei saa, igatahes, need on nii palju neid tüüpe, vaata, mis Dark, tule, üli siit Trumpi impression, siis siit hindu mees. Me võiksime nagu kõik teha, sest meil on kõigil see Dark set, vaata, see Eesti oma on ju. Ei, ma ei tea, aga ei, ma ütleks, mul on ikkagi, ma üritan midagi tava, ma ikkagi üritan midagi öelda ka, et lihtsalt see, et and then my father rape, dog, fuck. Ei, aga isegi nagu see pussitamise pit või mis iganes, kui ma teen, mul on olnud, kui ma tegin heklingu shows, inimesed olid nagu, oh my god, nagu sa kuuled nagu neid hekleid, mitte seda, et noh. Ja siis ta tuli üles ja seal oli nagu 12 koomikut, kes on nagu black guide, sellised British swag black guide, väga nice guide, ma olen nagu tutvunud, ma ei ole setta neid, aga ma tean, nad teevad, nad on suht uued. Öeldakse, et ühe kohta öeldakse, kes see, kelle ta rääkis, see, kes istus seal, see itaalias ütles, et if you need pots like this guy is really pro. Ah, davai. Ja siis ta tuli üles ja nad tutvusid niimoodi, et me koos oleme, vaata ma kuulan seda show hostin ja siis kuulan siin, et see tüüp tuleb tutvustab, et ma ei teanud, mis just juhtus, aga tal oli see, noh, tead see higistav kuul, et no midagi, it went awry. Tal ei olnud enne, aga ta tuli nagu Gordon Ramsay kortsudega tagasi vastuselt. Ja siis tutub selle nagu kahe pläkkaiga ja siis hakkab openib sellega, et these fucking kids, no tal ei ole see aksent, et these fucking kids these days, et they all think I'm a when I was 20 years old I was called a racist, when I'm 40 years old I'm called a racist, I mean when the fuck am I gonna be racist, I'm not racist, ja siis ütleb hästi palju seda, ja mul on nagu, tule, see on su opening vestus, kahe, ta ütles, et, ka UK nagu. Samas ta ütles tale edasi, et oh racism actually is like Catholicism, I was grown up in it. My parents üks lause oli ka, my parents were racist, my grandfathers were racist. Ta setis ei olnud mitte midagi racially. Aha. Ta lihtsalt pommis. Ei no, ta lihtsalt hakkas, ta set oli sellest, aga ta pommis ka seal sellel tarkkomedil. Aga ta set oli sellest, et kuidas ta naine jättis ta sõnumiga maha ja siis ta justkui luges ta sõnumit ja siis selle kirjeldus, kuidas ta on kohutav inimene, kes on ühe naise elu ära rikkunud ja siis punchline on, et so I showed it around the bear. Aga see on 3-minutine wind up, kus ta ütleb lihtsalt horrible shitti, nagu real horrible shitti selle kohta, kuidas ta nagu, et ta päriselt on ühele naine olnud, kuna tal on kolmas lahutus ja kõik saavad aru, et põhjusega, et ta on halb inimene, aga ta ei ole enne naljakas olnud. See on see, vaata, kui tüübid üritavad Daniel Tosh shitti teha ilma naljakas olemata. Sa võid seda teha,
kui sul on punchline'id nagu noh, Ardo võib inimesi Ardo tahaks, ta võiks inimesi putsi saada. Ei, ma olen kuulnud, kuidas seda on ei. Teinud ja rahvas on aplaus. Sa võid lavalt teha, no isegi vaata offensive, ei see on me saame Kylie asi vaata. Sa võid teha, minust India aktsent on väga naljakas aktsent. Lihtsalt nii on, on ju. Aga, et seda laval teha miks ma teen seda? Et seda laval teha, no sa pead ikka pull outima nagu mingisuguse naljak asja, on ju. Ja, aga vaata see tüüp, no, sa ei saa, jah, vaata see tüüp ei tulnud seti pealt, see tüüp tuli üles, ta nägi kahte black eyed ja nüüd ta saab vinguda. Ja siin on nagu kaks asja, mida sa näed Fringe'il üli palju, mis kuradi vestlus sa esiteks teed? Ja need, ja need teised tüübid olid... Ta ei kuule siin, ta on Venomiga, räägi minuga. Ja need teised tüübid olid nii nice guide, vaata, no pohku sellest. Nad on nii nice guide, et nad... et on nagu, nagu yes andivad seda ei nad nagu läksidki vestlusse kaasa et oh, of course you're not racist real racist siis tuleb see what is real racism vaata. Ma saan aru su point aga tule mees sa oled 40-ndate lõpus valge mees kui loll sa oled ta nägi nagu 60-ndate lõpus välja ja et see ikka võibolla oli et see ikka alustad tule tutvud inimestega niimoodi sa oled ikka mingi free fringe tüüp kes vingu kui palju sa näed tüüpe kes esimese vestlusega vinguvad sulle publikule no nagu tead kui bitch ass move see nagu on ma ütlen võibolla Kailile nüüd peale eriti, viite aastat ma ei ole kuulnud vaest. Nagu inimesi kes tulevad setist maha ja on nagu et I was a bit off today ja see oli nagu the fucking audience ja see kuuleb, tuleb ja hästi hästi ruttu tuleb sest seal tulid kõik sellega kõigile kelle pahaseks oli see või see kitarrivend pani ka kitarri sellega fuck läks nagu minema nagu sa tegid sita seti tal on kõik ta kitarilaulud olid selline kaks rida ja. Ja hästi selline esimese aasta punchline vaata et my father told me kill yourself ja pizza nagu... pasta lasagna ei no iga kitar on see et vaata hakkab see et see on päris laul hästi tundlik ja siis ta näitab oma annet oma häälega natukene teeb ägedat asju pulls them in ja siis tuleb see paperipuu ta ei oska ei laulda ega mängida ta tegi kahe akordiga lihtsalt nagu kahereaalised nagu ja tal olid one-linerid, mis ei saanud mitte midagi, aga keegi kuskil mingi teine idioot oli tal öelnud, et hey, what about if you try it with a guitar? I don't play the guitar. I mean, it's just two chords you need, really. Ja nüüd ta teeb ja niimoodi, et blõm, blõm. Oi, horrible. Ja siuke attitude ka nagu, jah. Aga noh, it's the fringe baby. Aga oota, enne kui täis, ma kardan, et saab tühjaks, ma tahan ühe asjani jõuda, mis on olnud minu, minu highlight siiani fringil. Esiteks, meil käis Ismo, on ju? Mis aga oli jah, üli fucking cool. Respekt. Inimesed olid nagu noh, mida vittu. Ja lihtsalt äge show oli ka, kõik killisid, jumala äge show oli. Ja siis see hästi huvitav ja me panime Anni ägedasse olukorda esimese fringe esimene show just jõudis ja. Follow Ismo ja. Aga ta, sai, tegi... ta oli väga tubli ta sai nagu hakkama aga millest me tahtsin rääkida et me oleme siin kiitnud Kaili ja ta on killer siis oli üks show mis Kailile läinud hästi ja ma tahan sind kiita kui me teeme selle nädala kokkuvõtte et see sinu 3-minuti set on minu siiani lemmik set see fringe see oli üli weird show ma hostisin ma ütleks et algus läks minu arust nagu normilt see oli mingit 7 inimest yeah. Plus 3 lätlas ja täpselt ma asjad kõelda 6-7 päris inimest plus lätlased plus, sest 14 oli sees aga 5 lätlast Kail Ann Parps ehk siis äkki 5 päris inimest või veits rohkem oli 7 kindlasti oli päris ja aga siuke veider aga viiega me oleks küsinud kas see show aga täitsa nagu sai aga ei olnud nagu kõik, aga minu arust nagu normaali, minu arust sul opener läks ka nagu, minu arust normaali ju. Jah, ma sain nad nagu nad suurtemate kohtade peal naersid. Ja siis keegi, ma ei tea, kes see lenn oli, või äkki Päkker, ilmest Päkker läks kokeilt. Ja siis Kail tõmbas mingi 20 minutise... German Nazi? La Bamba. La Bamba. Juan Carlos Navarro. Ma tahtsin just Navarro. Jah, aga mulle meeldis, et tuli maha ja ütles, that's the worst bomb I've had in a year. Ja ta ajas ennast taerma, et muidugi sinu toas. Ja ei, see oli väga, väga naljakas ja ma olin seal, ta vaatas, mul oli päris mitu korda see ette ajal, aga ma ei oskanud talle tuld ka näidata, aga me läksime nii pikaks, siis meil oli on ju veel andegi,
meil lätlane , ma mõtlesin , et kas ma cut in lätlase või mitte , ma näen türa kelli asi , aga kuna ma tean , et austraallased ei tule nagu väga vara . sest neil on enne üks show , nad ei jõua . Ja siis ma mõtlesin , et vahet ei ole , vaata , et lähme pikaks , aga ja sa said peale siis , kui meie show pidi juba 5 minutit vist läbi olema . jah , 4:40 . Ja see oli ülivaikne , olnud kogu ja mida õhtu poolegi järjest vaiksemaks ta läks . peale Kaili ei olnud nagu eriti reaktsioone no, . ei olnud , ma tegin veel mingisuguseid biti vahele , mingi hetk , mis veel midagi nagu lihtsalt mingi one-liner'i , tegelikult see lätlane ka noh , oli okei okay. Ja siis sa suutsid 3 minutiga said kindlalt kõige rohkem yeah. mis seal õhtult saanud oli naljaks, aga see oli crazy sest sa ainult ühtegi bitti jaa pult lõpetas töötamise kohe pärast me saime aru , et Kail oli astunud või lätlane oli astunud juhtme peale ja juhe oli välja tulnud midagi hullu ja katki ei olnud aga see oli väljas sa alustasid sellega , et sa lõid mic stand'i nahhui siin ma tulin , ma arvasin , et kaabli probleem , ma jooksin kohe ja, kõrvale , vaatan väike kobli sa karjusid Karli peale we don't need it , the show is over no fuck. Respect ja siis sa seisid kuidagi jalg selle peal ja siis niimoodi viibutasid sõrmega niimoodi , et mingid need esirea biffid , kes ei olnud kordagi naernud , kellest üks oli pool unes nad haulisid , nad ei kuulanud su laine , nad ainult vaatasid su sõrme ja nad olid hüpnoosis täiesti ja siis üks tegi tei- ja nad olid nagu neil oli sitt püksis see oli täiesti crazy 3 minutiga ja siis tegid mingit bitti , see bitt ise täielikult pommis ja siis ütlesid thank you , good night aga see oli crazy reaktsioon ja arvestades , mis õhtus oli , me saime noh vist 20 € paketisse , mis oli noh sest me arvasime , see oli ka veel 32 me arvasime , et on Taco Bell vaata Taco Bell jah aga väga huvitav show oli , aga see oli jah , et minu lemmik hetk siiani , et ma enne kui see tühjaks sai , ma tahtsin selle niimoodi , see oli nagu haige , ma mõtlesin , et mis sa teed selle lõpuga , kas sa proovid ühe biti või asja aga nagu see energia , et plus, kogu set pluss ta oli ülikettas ka , sest ta oli õlle sees ja ma istusin terve perse oli märg lihtsalt see oli väga õige ei vahest jah , vaata see kunagi jah , see on nagu huvitav , et see ei ole nagu stand-up'is ei ole seda Fringe'is saad aru , et see noh , et vahest on nagu 300 inimest ja see on äge show ja kõik on super ja kõik on äge aga siis vahest on need mingid hetked no kus sa nagu no et see ei ole nagu , see ei olnud planeeritud üldse lihtsalt tuleb ja sa saad mingi selle sagedusele ja see on nagu äge asi , mida nagu teha , et Fringe'il vaata ma julgen riskida ka sest olgem ausad , isegi Kennis , mis siis , et see on Ken tule sinna 150 inimest , ma ei julge teha midagi see on see , mis sa ütled , vaata meie nende hiigelmaikide kohta on kohati see , et aga ma ei taha ju pommida mingi uue materjaliga , siin on nii palju inimesi , et noh ma tahan killida mingi hea asjaga lihtsalt veid selles mõttes , et see on ju reaalne piletimüük vaata siis mul on alati see mõte täpselt , kui on see mingi hiigel hiiu pubi , et okei okay, kas ma nüüd lähen work in oma uut mingit veidrat Jüri Ratase bitti või tule ma viskan , sest on mingisugused vaata vanemad asjad , mida nad ei tea , nad ei ole laivis kuulnud viskan mingi smash'i välja ja müün 50 piletit oma soolole vaata aga mulle see mõnes mõttes ei anna mitte midagi vaata et see on see , miks me kõik ükskõik armastame ja see on ka see Fringe'i , ma ütlesin eile tegin seda kanadalaste päevast ei olnud väga palju inimesi oh, see oli nii naljakas neil oli üks 6-ne seltskond üks 4-ne ja veel mingi 2 või mingi siuke mitte väga palju inimesi onju see 6-ne või isegi see oli 8-ne just taga booth'is ja siis küsisin nagu et kuule et kes siin need booth'is ilmselgelt ajate nagu ette rividesse ja siis nad olid oh et should we talk to them ja ma olin mina fittu vaata aga nad ajasid kõik ette jumala mõnus suht suur ruum aga seal ees ridades lõpuks oli 20 inimest no see on ju tehtav Perfi ja siis Backer ütles mulle see et kuule et sorry et it's kinda light you know et aga et saame teha et see saab okei okay olema aga et siin veits veider ja siis mul oli nagu see et kuule et ma ei tea see on imelik asi meid öelda aga et ma nagu nende ruumide järgi ju nagu tulingi et ma sain 2 inimesele teha siin ühel show'l ja see oli see elamus mida ma tahtsingi et see ei ole see et meil Eesti viiga nagu ilmselgelt meie suured maigid on teistpidi head sest see ongi see vaata kui kõik siin on nagu shell shocked siis me oleme nagu ja kõik meie maikerid on ka mõnusalt enesekindlad neile päris sa näed inimesi siin kõik inimesed vihkavad komedit meil inimesed nagu armastavad komedit sellepärast et tule fun on rahvast käib teed maike kõige hullem asi mida öelda ja inimesed arvavad et see on bitt keegi tuleb vaata how's the show ja ma panen niimoodi
best time of my life. Ja nad arvavad, et see on nagu siis nad teevad seda Estonia vaata. Ma olen nagu no, best time of my life. Genuinely good show. Best, jah, good fun show. Jah. Yeah. Et see on nagu huvitav, jah. See mulle meeldib see Shell Shock, kui enne meid on Dan Tiernan, kes on no, naljakas tüüp on ju. Aga see tuleb oma showdelt alla, et ta naati Shell Shock. Shell Shock, jah. Kuidas show oli? Full on, but weird man, weird. Yeah. Ja, ei tal on ei olnud paar õhtud, kus ta tuleb üli nagu rõõmselt ka. Muidugi, muidugi. Äge, aga ta on väga naljakas tuleb selle üli, ta on sitaks, ta on vist siia nii kõige naljakam, kui ta ma ta on nagu nii sama, ta tundub naljakas, kui ta nii sama ma ei ole nii palju sette näinud ka, ja. Aga ma mõtlen, oota, sinna küsimus, kes on kõige naljakam, keda te näinud olete no, siia? No, Dan Tiernan oli killer, ma nägin teda seal Peetris nagu heas ruumis, kus inimesed tahavad stand-upi kuulata, et ta sai pitte teha. Ta oli nagu legendary. Kail on olnud nagu ikka väga haiged krasse teeb. Ta saab aplause vahest nagu. Meil oli niimoodi, et see Mike ei töötanud, kui see tändlasi õhku nendel Mike'id. Mike ei töötanud. Terve kõik külarid ja asi õhku. Ja. Backed room. Ja pead nagu karjuma, et kuuldest, et nii palju inimesi on. Ja hakkas crushima. Ei, aga Kail, ma olen ta killib, aga minu jaoks on sellega see teema vaat, et kui sa oled crowd, noh, et ma ei tule sind vaatama. Ja see ei jää mulle meelde. Mul ka, no jah, pitid. Et mul on see, et just mul on mingid, kelle pit on, vaatik. Selles mõttes see on, et Georgi, tema see pit, ma ei tea, kui te olete näinud seda. Ja näha, et ta on seda ilmselt ka aastaid teinud, see on crafted nagu pilgu asjani, plus tal on see äge nagu see energia. See oli võibolla ka minu selle fringe kõige suurem haul. Tal on üks hea pit. Sellise Euroopas juhu, see oli packed ka, hea ruum, kõik töötas. Ja täpselt, jah. Tal on üks hea pit ka, et kuidas ta sai teada, et ta naine jätab ta maha, aga ta oli nagu sõbraga trampoliini keskuses, et getting bad news while going boing premis väga õige aga ei, on kõik, on te olete palju. Märkanud ka, et siin on showde algused on hotid on ju, et eile ka kui mul oli see, et teil oli see close'i vaata seda peretriimus, mul okei, okay, kas varem ei saaks nagu, aga noh, lõpuks oli hea, kuna kõik surid, siis nagu sai päriselt close ida. Aga see on igal pool isegi Eestis, kui sa mõtled open mic'i, kahe tunnis show'd close ida, vaata. Olen, aga võibolla open mic'i, aga mõtlen, kui nagu meie show'sid, me ei räägi leidist, aga kui on lihtsalt üks, vaata, siis minu arust, noh, kui on seitsmes show'd, see kella 9, tere see on ikka fire. Fair. Ma arvan. Tead, ma arvan, et see on, ja see close imise asi on see, et nagu, et give them a reason to stick around, see pressure. Yeah. Aga see teeb siin parem. Kui see on, eile shows, oligi väga hea. Eile oli sitaks ja show kandis. Aga ongi, ja, sest kui sul ongi vahepeal mingisugused tüübid, kes nagu noh, tapavad ruumi ära, vaata, sa ei saagi tegelikult lõpuks seda enam hästi tagasi. Nagu selles no, olene, kes sa pead oskama dressida, sul peab olema õiged asjad, vaata. Aga mul ei ole ka inglise keeles piisavalt asju. Et ma, noh, ma olen proovinud teha, ma setin, et mul on mingid lühemad asjad ja midagi alguses, aga et täpselt, noh, see vaatse, et sul on see energia vaata minna ja lihtsalt see nagu üle võtta ja kui on aega, siis, ei vilgub veel. Ei, ma vaatan, aku hakkab vaikselt otsa saa. Tõi. Jah, aga ega ma ei teagi, oota, mis meil on veel. Mis veel teise nädala highlight on? Ma mõtlen. No Ismo oli äge. Ismo oli äge. Meie. Kus me saime veel, aga me enne nende nimesid ütle, kui nad tulevad, aga veel mingid ägede inimesi. Kas meil nagu tänaval ka või nagu nii sama on mingisugused haigid asju juhtu või näinud? Aa, ma tegin piipu, on ju, unustasin seksi koju ja pidin tikkudega tegema, ma ostsin mingid fire safe tikud, mis on see, et noh, türa, mis lõket sa sellega, ja see mitte, see kustub kohe ära. Ja siis otsisin mingi koha silla alle, panin ratta kõrvale. Ja seal oli üks kodutu tüüp, kes küsis mult enne, ma lingersin seal kohvikuures ka, küsis mult kaks korda juba raha, see on juba mingi thing tal vaata, et mis noor tüüp on ju. Ma lihtsalt temaga ei tundu, vahest ma annan, vahest ei annan, temaga ma ei tundu, pum, siis teen seda piipu seal ja siis näen, et ta lingerib ringi, vaatan oma ratast, no mul ei ole lukku, vaatan tema, ta juba näeb, ma vaatan, no mingi thing on, nüüd mul kõva on teha paranoiaga, savu, tuult, no ülikõva, mind, ülikõva, fuck yes, addiction, ja siis ma olen siin ja siis üks, et ta on siin ja ütleb, I'm not gonna steal your bike. Ja mõlevad naasime. Kas sa siis andsid talle raha või? Mul ei. Ja siis legit paningi kohvile ära türa, aga oleks mul viiekas nüüd ülistaseks, aga istust kõndi seda. Aga türa mõlevad naasime. Sest ta sai aru täpselt, mida ma teen. Aga mul rohkem ei ole. Clean exit või? Aga räägime tegelikult ühest asjast me ei mainin kordagi fundraiserit
Tule korra tagasi. Oota, kõige suurem sit, mis siin on see, kuidas nagu oled arvutanud asju. Mul on kohvi 5 euri Oi, mees. Bled, ma ei ta... Mul on õlle 8 euri. Ma pidin koju jõudes nii palju asju nagu ehitama ja kodus ära tegema. None of that shit is happening. See on suur, suur pahandus. Aga sa mõtled nagu oma kodus, jah? Yeah. Aga mul on rahaga nagu... Mul ei ole kunagi niimoodi nagu põlend. Sest ma ei ole kursiga, ma olen alati kursiga ees olnud. Ma käisin Kanadas olin ees, ma käisin Austraalias olin ees. Ja USA's on pingel. See, et euro pommib, teeb ka veel väga raskeks. Ja. Aga jah, see on kindlalt kõige kallim kuu, mis meil osa on. Ah, tõesti. Ei ole küsimus. Nagu... Meil läheb viisiits, võibolla. Meil läheb viisiits praegu. On ju viis. Jah, kuskil seal. Ma ei taha sest rääkida, aga jah, kuskil seal. See oli epis. Austraalia, see ei läinud kindlalt nii palju, kus on siis lennud siia, olid paarkend naela. Ja ka Austraalias sul on... Ei, Austraalias seal, meil olid lennud, olid mingi kõrdi poolteist tonni nägu, vaata. Aga Austraalias sul on õlle, on $7. 4.50 meile. See on hea. Siin on 5.650. Ja. Ei, no meie väinud mingid ikka vahepeal. Mul panga app näitab kohe eurodes, vahepeal näitab 8 ja... Ai, 8.64. Valusaid, Kofi valusaid. Ja, mingi... Ah, fundraiserid, jah. Tule see saab otsa legit, me ei jõuagi sinna. Me jõuame küll. Aga jah, nüüd meil on kuupäevad paigas, on ju. Ikka me mäletame. 19 äkki. 19. Teemis vä, oota. Aes laad peale. Sa pead minu arvutiga seda tegema ära liiga keeruliseks teha. Kas ma vaatan järgi kiirelt, räägi ruttu millest. Pane siia peale mulle. Räägi üks mingisugune nali veel. Üks purlumski vä. Üks purlauskas veel. Purlauskas, jah. Kiire purlauski veel. Lihtsalt, et komedist on fundraiser, erinevad koomikud. Tavaline show, aga lihtsalt sa toetad nagu seda osa. Tal on nagu see, et ta ei ole täiesti tavaline. Sest meil on tõesti, me räägime pitta siit ka. 18 on fundraiser, 2021 on minu proovika todainis. Mis ütlesid? 18-19 on fundraiser, 2021 on minu proovika, eks me oleme 4 päeva todainis. Saate tulla ka veel spotu tegema. Okei, siis me peame nii tegema, et kui ma olen siin naljakad asjonad, kirjutage, mis pitta me sõtsid, just me peame Edinburghist rääkima, seal sool vittu, mul ei ole ühtegi mõtet nagu. No veits ja me teeme neid nalju, vaata, mis me siin tegime ka. Inglis keeles või? Ei, noh, eesti keeles enam vähem. Ma ei tea, millest te räägite. Ma ei tea, aga täpselt. See on tavaline show. Tavaline show. On jah, ei, aga sest minul on küll juba siit mingid paar-kolm asja, mis ma arvan, et äkki lähevad tundi ka. Okay. Aga ma arvan, et ma proovin seal ja ikka... Proovisin Maigil ju seda pitti, kui istusime siin, et kuidas sa suhtled naabritega, kui sul on unds savu. You know see, et noisa lõõrt vaata. No ma ei lähe detsibeli sellega vaata, sest mul on unds. People would be a lot nicer if they were all packing. Olen näinud narkodiilereid liikusest, tead see, noh, tule. Ja rahulikult, ja. Kõik punased tuled, jah. Tuled põlevad ülevaatust, kõik on in check. Ja ma kunagi tegin seda pitti ka, see oli see mingi, et mingi alkohol või käbid või mingi see asi vaata ja siis jah, et kas sa oled nagu pilves venda roolis näinud vaata, ah, et jah, ta sõidab alla kiiruse piirangu ja keerab otse McDrive'i. Ära tema pärast muretsema. Ta vilkub kollane, ta jääbki no, sinna seisma. Nagu. Ei, ta vahepeal vaatab rohelist, see hakkab vilkuma tema pere sinna. Nagu. Kettun üles, et ma teeks seda. Aga jah, proovisin. Võtta long seda äkki ka. Ei, mul on siin juba oma probleem pooleli. Kulga aga ja teeme ära ja ma saan rattaga sõitma. Ja. Tehtu, kui lähme sõmmedik rasvast. Fundraiser, külapood. Nagu külapäe müüja. Minu tund oktoobris on ju. Ja kõrdi suure näoga sita kott. Aga jah, tund 7. ehk 7. surmapatt ehk laiskus. Võta mind uuesti. Aga nagu külapäe müüja on vaikselt saatuse mäest ülesse minemas ning ajabussist maha jäämas. Nõnda on ka tänane episood läbi saanud. Mina olin Karl-Alari Varma, minuga siin korteris nagu ikka Sander Õigus ja Harri-Matti Mustonen. Kohtume teiega juba järgmine nädal järgmises episoodis.
külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.